A mí me parece inaceptable que Morena, el partido gobernante en México, esté apoyando la dictadura cubana. Solo demuestran su gran ignorancia y su falta de sensibilidad. Yo creo que los de Morena no saben que Fidel Castro no llegó al poder después de la huida de Batista. Eso es falso. El que fue elegido por las fuerzas revolucionarias cubanas como presidente provisional de Cuba fue Manuel Urrutia Lleó, que era un viejo luchador social cubano que ya se había enfrentado en los años 30 a Machado y en los años 50 a Batista. Pero eso no lo han de saber los de Morena. Tampoco han de saber que Fidel Castro fue impuesto como primer ministro hasta febrero de 1959 por un complot organizado por los Bacardí junto con los agentes de la CIA Andrew St. George y Jules Dubois. Tampoco han de saber los de Morena que Fidel Castro era un gran admirador de José Antonio Primo de Rivera y de Mussolini. Tampoco han de saber los de Morena que el discurso de la historia me absolverá de Fidel Castro es una copia del discurso que Adolfo Hitler dio en 1924 cuando fue condenado por su participación en el Beer Hall Putsch. Tampoco los de Morena han de saber que Fidel Castro admiraba al dictador Francisco Franco. Cuando Franco murió, Fidel Castro en su memoria decretó 3 días de luto nacional. Los de Morena tampoco han de saber que en Cuba está activa una policía política que funciona como lo hacía la Brigada Blanca en México en los años 80 en el gobierno de José López Portillo. Los de Morena tampoco han de saber que después de la Segunda Guerra Mundial, Alemania Oriental quedó bajo control de los rusos y ahí la Gestapo, la policía política que había creado Adolfo Hitler, quedó intacta, solo cambió de nombre a Stasi, que es la abreviación de seguridad del Estado. Y los de Morena tampoco han de saber que ya cuando Cuba quedó bajo control de los soviéticos, el director de la Stasi viajó a Cuba para crear el Estado policíaco tal y como lo conocemos en nuestros días. Si te das cuenta, es el mismo nombre, solo en español, Seguridad del Estado. Los de Morena deberían de estar avergonzados de estar apoyando a una dictadura que es producto de las peores ideologías que tanto dolor y tanta destrucción causaron en el siglo XX.